missing someone. This is how you want. Missing someone. Tiba bersin. Hacu. I think I'm getting corona. I gotta go. Hey, what? Can I get one corona, please? Sorry, ma'am. You said you're getting corona. It's corona Apa lagi? time. Aku punya corona. Hey, it's Ampun, corona dokter time cepat. right now. Mau lihat gambar. Janganlah bodoh, itu mama sakit. It's corona time. Bener-bener. Buat masker belum? Nih, lagi. Nah, tambah lagi. Lagi. Kurang. Lagi. Pakai lagi. Nah, kamu di rumah dulu ya, mama pergi sebentar, jangan jadi baik-baik ya. Tapi aku mau ikut, ma, aku gak mau ditinggal. Di rumah aja, mama cuma pergi sebentar kok. Gak mau, ma, pokoknya mau ikut, bang, gak mau ditinggal. Aku gak mau. I think I'm getting a corona. Okay, bye. Hey, wait! Can I get one corona, please? Sorry, sir. Did you say you're getting a corona? Cari duit apa mama? Lupa dari tahu mana atau aslinya. Lupa. Sakit apa ya, Pak? Saya batuk pilek, dok, sama sesek. Udah berapa hari, Pak? Baru aja 1 hari kemarin saya balik dari Cina. Hahaha. Ma, aku pergi ya, Ma. Kamu kemana? Bahaya, ada virus. Tenang, Ma, aku naik. Om, buka TikTok, Om. Please, Om. Diam apa? Diam apa? Ku merasa-rasa untuk ubur-ubur. Entah apa yang merasa. Halo, bosku. Adakah? Turun lu sekarang, Jir. Turun lu sekarang, Jir. Turun nggak? Turun. Mau TikTok. Diam nggak lu, Jir? Diam, please. Diam. Oh, atau buat ini dong. Teteo. Cewek kalau masih kalian iris, kalau udah punya suami, masih kalian iris, udah punya suami. Apa? Tak duit penjajahan. Kan baru siap makan. Penjajahan. Gimana habisin duit? Kenapa? Gue habis. Baru kemarin dibeli 100.000. Bayar saja. Guys, literally itu gue gak akan gosip lagi 2020 ini karena kayak gue udah muak sama segala hal, kayak udah gak penting lagi bagi gue, men. Iya, ini kita gak usah gosip lagi, yuk. Tahan. Oke, gue tahan. Gue tuh bukan mau apa-apa ya. Iya, gue juga bukan mau kayak ngejelekin, cuma tuh emang dia tuh kayak, iya kan, lo setuju sama gue kan?
Terus udah. Terus main HP tuh, gara-gara main HP tuh. Missing someone